Sisimiut TV tallimanngornermi septembarip 17-ianni 2004 isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuat Hans Enoksen sapaatiummat unnukkut Amerlumi innuttaasunik ataatsimiisitsivoq. Naalakkersuisut pilersaarutaat nunatsinni assigiimmik akeqartitsinerup atorunnaarsinneqarnissaa pillugu paasitsiniaalluni. Tamanna pillugu ataasinngornermi Qanoruukkut ilanngutassiivugut, taannalu siulliullugu takulaassavarput. Hans Enoksenip Sisimiuni ataatsimiisitsinera inuit 70-it missaanniittut peqataaffigaat Naalakkersuisullu siulittaasuata nassuiaateqarnerata kingorna innuttaasut apeqqutissaaleqinngillat. Malugaara paasissutissat tunniunneqartut annertuumik eqqarsalersitsisoq aammalu qularnanngivissumik isumaasa allanngornerani kinguneqartoq, tassami ullumikkut akit akilertakkagut piviusuunngitsut tunngavigalugit akileeqatigiittarnerup kingunerisaanik akisoqisumik akiliisinneqartarnerput taanna uani nassuiaatitsinni aamma ersarissumik saqqummiunneqarmat paasinnittoq amerlannguatsiaqaaq tassani. Partiip Atassutip siulersuisuuneri sapaatip akunnerata naanerani Sisimiuni isumasioqatigiissimasut ataatsimiisitsinermi najuupput. Partiilu isummereersimavoq assigiimmik akeqartitsinerup ukiortaamiit eqqunniarneqarnera piaarpallaartoq inuit nutseralernissaannik kinguneqassanerarlugu. Taamaammallu aningaasartuutinngorumaartussanik naatsorsuilluartoqarnissaa Atassutip kissaatigaa. Illut, inissiat aammalu atuarfiit, meeqqeriviit assigiinngitsorpassuillu taakkua qulakkeerneqarsimanissaat pisariaqarluinnarmat. Aammalu apeqqutigigaangatsigit oqarfigineqartaratta tamanna piareersimaffigineqanngitsoq, tamanna akissaqartinneqanngitsoq massakkut. Taamaattumik isumaqarluinnaqqissaarpugut ukiup aallartinnissaanut allanngortitsiniarneq. Taakkuinnaalluni eqqarsaatigalugit piaarpallaarujorujussuuvoq. Sukkasuumik allannguiniarnermi tunngaviunerpaavoq nunatsinni aningaasarsiornikkut inissisimanerput. Aningaasanik isaatitagut landskarsi eqqarsaatigalugu ammut aallarput, kommunit isertitaat ammukarput, amigartoorutaat annertusiartuinnarput. Taavalu naleqqussaasoqassanngippat siunissami, tassa uagutsinnut artukkeernissarput qanittuarakasinngussaaq. Taakkulu aningaasartuutit qummukartut matuneqassappata taava akileraarutit annertuumik qaffanneqartariaqassapput. Taannalu nalunngilara innuttaasunut kissaatigineqanngilluinnartoq. Akerlianilli akikinnerusumik akiliisilernissartik kissaatigiga, tassalu aningaasartuutikillisaanissaq aallartinneqartariaqarmat 2005-imi piaartumik aallartittariaqarpugut. Naatsorsortariaqarpoq ilumut nunatsinnut akilersinnaanersoq taamatut alloriarnissaq. Pissutigalugu imanna isikkoqalerpoq massakkut isorliunerusuni nunaqarfinnilu najugaqartut aningaasanik annertunerusunik akiliissapput, kisiannili taava akiliinikinnerulerlutik inuttuni najugaqartut. Tamakku eqqarsaatigigaanni qanoq annertutigisumik piaarpallaamik eqqunneratigut ilumut iluanaarutigissanerlugu takujuminaatsorujussuuvoq, illuatungaanut immaqa pipallattumik suliarisimanerata kingunerluutai akisoorujussuusinnaallutik. Tassa soorunami misissugassat ilaat tamakkiisumik qulaajarsinnaanngilagut, kisianni nalunngereekkagut annertoqisut allanngortinneqartariaqartut pingaartumik aningaasanik atuinertaa eqqarsaatigalugu annertuumik appartinneqartariaqartut, taakku sukkasuumik aqqinneqartariaqarput aammalu innuttaasut atugassat naligiissarneqarnissaa taanna aamma ullumikkut misissoqqinneqarani sukkasuumik aqqinneqarnissaa taanna tikittariaqalerparput. Ilanngutassiaq ataasinngormat Qanoruukkut ilanngunneqarpoq. Taamaammat aallarniutaani oqaatigineqarpoq ippassaq pisimasuusoq, kisianni tassa sapaatiummat taanna pisimasuuvoq. Imaluunniit immiussaavoq. Sisimiut Kommuniata Naalakkersuisut pilersaarutaat pillugu qanoq isummernissaat maannakkut erseqqissumik oqaatigineqarsinnaalereerpoq. Borgmesteri Hermann Berthelsen apeqquteqarfigaarput assigiimmik akeqartitsinerup atorunnaarsinneqarnissaanut Naalakkersuisut pilersaaruteqarnerat Sisimiut Kommuniata maannamut qanoq isummerfigisimaneraa. Tassa Sisimiut Kommuniata akinissamut piffissaq eqqorlugu akissutigisimavaa Naalakkersuisut isumaat isumaqatigalugu, taannalu januaarip aallaqqaataani 2005-imi atulersinnaasoq. Taanna isumaq Naalakkersuisunut tunniussimavarput Sisimiut Kommuniata isumaatut. Tunngaviatigut kommunitsinni tamanna qanoq sunniuteqarsinnaava? Tassa Sisimiuni uagut takusinnaavarput innuttaasunut aningaasartuutit apparsarneqassasut imermik innaallagissamillu atuinermik. Taamaammat taanna innuttarisatsinnut pitsaasumik sunniuteqartussaammat aamma isumaqarsimavugut taanna isumaqatigisariaqarlugu. Tassa naatsumik oqaatigalugu kommunimut tamarmut iluaqutissartaa taanna Sisimiut kommunalbestyrelsiata tamakkiisumik tapersersoraa oqaatigiinnarneqarsinnaavoq. Suu, tassa Sisimiuni kommunia tamakkerlugu isigissagutsigu innuttaasunut amerlanerpaanut iluaqusarsuisussaavoq. Kangerlussuarmut tunngatillugu, atuinermut Kangerlussuarmi pissutsit paasiniagassat suli imaqalaarput. Taamaakkaluartorli isumaqarpunga aamma iluaqusiissasoq. Taava Sarfannguit Itillerlu eqqarsaatigalugit taakkununnga akisunerulaalertussaavoq, kisiannili naatsorsuutigilluinnarpara arlaatigut, soorlu akileraarutitigut, iluarsiissutitigut arlaatigut taanna iluarsineqarumaartoq. Ullut makkua kingulliit ingerlaneranni kattuffik sanningasoq tungujortoq Sisimiuni ataatsimeersuartitsivoq sinerissamiit peqataaffigineqartumik. Peqatigiiffinniit taasisinnaasut 21 peqataasoralugit saniatigullu aamma alaatsinaattut arlalippaalussuit peqataasoralugit ataatsimeersuarneq Kunummi ingerlanneqarpoq. Ataatsimeersuarnermilu siulersuisuunernut qinersisoqannginnerani ukiuni kingullerni siulittaasuusoq Karl H. Mikkelsen ataatsimeersuarneq pillugu oqaloqatigaarput. Kattuffiup ataatsimeersuartitsinera imatut ilusilerneqarpoq. Immikkoortortaqarfiit saaffigineqarsimapput kattuffik sanningasoq tungujortuminngaanniit allatut ajornartumik kattuffiup piumasaanut akuersinngikkunik taava ataatsimeersuartoqarsinnaanngitsoq. Kattuffiup piumasaqaatigaa ataatsimeersuariartussat angalanerat, nerisaqarnerat, ineqarnerat, peqatigiiffiit imminneq akilissagaat. Taannalu akuersaarneqarluni massakkut inuppaalussuit aammalu immikkoortortaqarfiit 13-iusut peqataatitsipput namminneq aningaasartuutigalugu. Qanoq ingerlappat peqatigiiffiit, tassa ingerlalluartut oqaatigineqarsinnaappat? Taava peqatigiiffiit ingerlalluartuusimagamik kattuffimmik piumasaanut akuersillutik ilaatigut inuit maanngartippaat ilaasa inuit arfineq-marluk ilaasa ikinnerulaaraluarlutik. Peqatigiiffiit ingerlalluarsimapput kattuffialli ingerlanillerluni pissutigalugu namminersornerullutik oqartussaninngaanniit tapiissutisissaarmat. Ukiuni makkunani nunatsinni ikiaroornartumik imigassamillu atuipilunnerit oqallisigineqartartorujussuupput. Ilissi tamakkunannga pinaveersaartitsiniarnermi suliniartuugassi soorlu akiuiniarnermut qanoq akuusinnaavisi? Tassa annertungaatsiartumik, annertoorujussuarmik immikkoortortaqarfigut tamakkununnga suliniartuupput. Allaat sapaatip akunneri tamaasa ilaasortaminnik ataatsimiititsisarlutik assigiinngitsunik illoqarfiup iluani suliniartarlutik. Taamaammat annertuupilupilorujussuarmik imigassat ikiaroornartullu akiorniarneqarneranut sinerissami immikkoortortaqarfigut sulissutiginnilluartuupput. Qanormi isumaqarpisi nunatsinni tamakku ajornartorsiutit soorlu qaangerniarneranni iliuuseqartoqartariaqarpat soorlu ilissi assersuutigalugu suleqatigalusi? Tassami neqerooruteqartarpugut arlalitsigut, kattuffik sanningasoq tungujortoq aammalu immikkoortortaqarfiit sapinngisamik suleqatigiinniassasut illoqarfimminni pinaveersaartitsisut suleqatigalugit. Aammalu taassuma saniatigut massakkut oqallisissat ilagaat katsorsaavik imigassamik ikiaroornartumillu ima katsorsaaviit arlaatigut suleqatigiinniarneqarsinnaanera. Tassa isumaqarpusi aamma ilissi suleqataalluarsinnaasusi tamakku akiorniarneqarneranni? Ilumut misilittagartuujupput sanningasoq tungujortuni ilaasortat imigassat, imigassamik ila atornerluinikuullutik ilaasortanngornikuupput, taamaammat piukkunnaateqarluarput sinerissami arlaatigut aniguiniarnermi imaluunniit suleqataasinnaanerminni. Ilissi qanoq nalilertarpisiuk ullumikkut ajornartorsiutit tamakku taakkartorneqartuartut sammineqartuartut, qanoq nalilersortarpisigit, ajornartorsiutaangaatsiartutut aamma isigaasigit? Tassami tamakkua aamma annertuumik ajornartorsiutaapput ila. Soorlu inunnik takkuttoqariataartarpoq peqatigiiffiit sanningasoq tungujortunut ila, ima annertutigisumik imigassamik imaluunniit ikiaroornartumik atornerluinertik aallaavigalugu oqaloqatiginnikkusuttunik. Taamaammat annertungaatsiartumik aamma naak, qanoq oqassaagut, arlaatigut pikkorissarsimasuunngikkaluarlutik ilaasortagut aammalu siulersuisuni ilaasortaasartut piffinni peqatigiiffik sanningasut tungujortuni assut suleqataalluartartut. Ulluni makkunani Café Ukivimmi saqqummersitsisoqarpoq. Eqqumiitsuliortoq 18-inik ukiulik Ujarneq Fleischer saqqummersitsisuuvoq. Ujarneq eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi iliagaqarsimavoq maannalu Sisimiuniikkallarnermini siullermeerluni pernaammik nammineerluni saqqummersitsivoq. Ujarneq saqqummersitsivigisaanut Café Ukivimmut alakkarterparput, tassanilu naapinnerani apeqqutigeqqaarparput saqqummersitai takusaasuni qanoq igineqarnersut. Ajutoorineqartorujussuupput. Taava ima maani sulisut tassa alakkallattaartarakkumani taava oqartarput tassa ajutoorluarineqartorujussuupput suliatit. Taava isaamut uasarluni tunngattarput. Torquanartormi. Taava ilaatigut isertarpunga ilaa annunngisakka maaniittut. Neriissut maani arlaannik unnukkorsiortut. Assut ajutoorisartorujussuuaat. Torraga tassami ilaa allaanerulaartumik aamma uanga sananikuugama. Imatorsuaq kulturit tungaatigut sananngikkaluarlunga assut ajutoorisartorujussuuaat allaanerulaartumik takullutik. Ilisaritsissutinik tassa allassimavutit meeraaniinninngaanniit titartaaneq ilaatigut qalipaaneq sammisarisimallugit aammalu eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmeeqqammerputit. Tassa qanoq pilersaaruteqarpa siunissami eqqumiitsuliortutut inuussutissarsiuteqarniarpit? Tassami immaqa naamik allamik atuaqqinniarpunga, ingerlaqqinniarpunga allanik sammisaqarniarlunga ilaa. Immaqa soorunami eqqumiitsuliorneq ingerlattuaannassavara. Takutinniarlugu ilaa qanoq misiginersunga immaqa ilaa ulluinnarni inuunerput tamakkua soorlu uanga inuunerami takuat suli takuat. Taava ullumi soorunami suliffittaarniarpunga allamik, eqqumiitsuliorneq kisimi ingerlannianngilara. Nipilersorneq aamma tungaatigut sammisaqartarama assigiinngitsunillu. Kisianni ingerlattuaannassavara qanorluunniit siunissami. Atorfissaqartitsisoq tassami. Saqqummiunniarpunga tamakku tungaatigut siunissaq eqqarsaatigillugu. Soorlu taamatut suliaqartarninni allat soorlu assigalugit nuannaartorisaqartarsimagit qalipaasartunik makkuninnga imaluunniit kikkuugaluarnersunik? Suu ilaa tassa nuannaartorisaqartorujussuuvunga makkua nunami allaminngaanniit eqqarsaatigissaanni taanna Salvador qalipaasartorsuaq eqqumiikkajaartorsuarnik sanasarami uanga assut torragisakka. Qalipaqqissaartarlugit aqitsunik qanoq. Taava eqqumiitsorujussuarnik tassa sanasarami takutilluartarlugu ilumini. Suunuku soqutiginerpaagit soorlu taamatut qalipassallugit titartassallugit imaluunniit eqqumiitsuliarissallugit? Tassa apeqqutaanngikkaluarpoq ilaa tassami ima qalipaaginnartarpunga ilaa uanga misigissutikka annittarpakka taamatut. Imatorsuaq allanik imaattunngikkaluarlunga ingerlaannaq qalipaalertarpunga. Taava saqqummerisartarpoq suna takutinniarnerluinnarsun. Uanga eqqarsartarpunga arraa sunaaffa. Oqaatsinni annissinnaanngisakka aakkua takutippakka. Taava neriuppungalu ilaa oqaatigilluarsinnaassallugit ukua oqaatigisinnaanngisakka pingaartitakka anissallugit. Taava tassa ima pikkoriffeeriartoriarakku misigivunga tassa siunissaqarluarpunga takutitsilluarsinnaavunga imakkua allat ilaa kulturit tungaatigut takutissinngikkaluarlunga allanik ilaarsinngikkaluarlunga makkua uanga misigissutikka annikkusunnerusarpakka. Sulianni assersuuteqalaassagutta soorlu arnat uku naartusut soorlu takuinnarlugit arlaannik eqqarsaammernertorujussuuvoq, qanormitaava isumaqartippaat tassami toqqaannarlugu maannakkut aamma aperisinnaavugut soorlu qanoq isumaqartippiuk taanna assersuutigiinnarlugu? Tassa taanna qalipassimavara tassami suu ima inuuneq ilaa inunngortussaq naartusut ingerlasut arnat naartusorpassuit. Susoqassaammat inuuneq pinngorpat ilaa una inunngorpamita ilaa suna nalerissava. Soorlu taama taava mikisuallaamik oqarfigitinnikuugama arnaminngaanniit anaanama suleqataa oqarnikuugama Ujarneq, ei, ima sinaattariaqarparma illit titartaallaqqaatit ima naartusumik arnamik taava aamma tassa nerorsorpara aappi sulaana. Kimaani nerorsuigaangama tassa nerorsuisarama. Tassa ilaatigut. Taava taamanikkut sinaatinngitsoornikuuara ajoraluartumik ilaa ilikkarusullugu saa tunniukkusunnaraluaq nuannarissagaluarpa immaqa nuannarissagaluarpa. Taamaallaat uanga pinngorpoq naartussat qalipanniarlugu eqqarsarpunga. Naluara sooq qanoq eqqaasimanerlugu. Kisianni takkuteriasaaginnarpoq oqaasissaarsimavugut tassunga tungaatigut. Qalipaanerup titartaanerup saniatigut aamma assatit atorlugit eqqumiitsuliorneq soorlu qiperuineq. Tamakkua aamma ingerlatillattaarsimannguatsiarpatit. Tassa ataatsikkut taakku suliarisarpigit tassami, taamatut eqqumiitsuliornermi suliaqaraangat? Ataasiakkaat tassami. Ataasiakkaarlugit ingerlattarpakka, ila una aallartippoq, aallartippara tassa. Taava ingerlappunga aatsaat naammasseqqaarlugu allamik suliareqqissaaq. Kisianni soorunami ila immaqa aappaatigut ila suliarukku immaqa eqqissilaarniarpunga, taava immaqa ujamiliorniaruma arlaannik ila soorlu makku tunissutaasinnaasut ingerlaterusaarsinnaagakkit piumammat sinnikkunik. Taava ataasiakkaarlugit ingerlannerusarpakka makkua soorlu aallunnerusakka, kusanarnerulaat tamakkua. Kisianni tassa tamakkua aamma ingerlatissallugit soqutigaatit qiperuinerit. Suu, soqutigisut tassami. Imminut tupatsittorujussuugatta sanagama tamakkuninnga ila aatsaat aamma siullugu. Taamaassinnaavunga. Taava eqqarsarpunga tassa qaami, qaa Ujarneq sapinngilaat sunaaffa, qaa ingerlanniaruk. Taava eqqarsarpunga, yes. Qaami ingerlanniarlara takussutsilluarsinnaavunga tamakku tungaatigut. Tassa siullermeeravit kisimiillutit saqqummersitsillutit aammalu oqaravit atuarnissamik pilersaaruteqarlutit ilinniarallarniarlutit kisianni suliariuaannarniarlugu taanna qalipaaneq, titartaaneq, eqqumiitsuliorneq siunissami immaqa saqqummersitseqqisut takoqqikkumaarpatigit? Tassami ila takussaasi assigiinngitsorpassuit kusanartut eqqumiitsut nuannersullu. Ingerlattuaannarpara assigiinngitsunik aamma saqqummiisimaarniarnissara tamakkununnga tungaatigut ingerlakkusunnarpara tassami. Aamma soqutigigakku, aammamilu meeraagallarama mikisuaraallunga ingerlannikuuakka aamma imaannaanngilanga uninnavianngilanga. Aamma oqarnikuuvunga tassa takutilluarniarpara qanoq piginnaaneqarsinnaatiginersugut assigiinngitsunillu. Immaqa sapinngilagut inuit tamarmik tassami. Uanga mikisugallarama tassami tamakkua ilisigisarnikuuakka assaat qanoruna ila sapitagikkak. Taava aamma uanga sapinngilanga. Inuit taamaassinnaappat taava taamaassinnaavunga. Taava maannakkut periarfissaqarpunga tamakkununnga tungaatigut qaqisinnaanngorsimavunga taava takutinniarsaarnialerpakka. Ujarneq Fleischerip saqqummersitai taamaalillugit aamma takusaqarfigilaarpagut. Nunarsuarmi inoqarfiit avannarlersaanni atuartut, tassa Qaanaap nunaqarfiisa ilaanni Siorapalummi atuartut 15 missaanniittut ulluni makkunani Sisimiunut paasisassarsiorlutik tikeraarput. Taakkualu ippassaq sisamanngornermi Sisimiut TV-anut paasisassarsiorlutillu takornariarput. Sisimiut TV-atalu ingerlaasiat pillugu oqaluttuunneqarput aallakaatitsiveqarfillu takutinneqarluni. Aamma Sisimiut oqaluttuarisaanerata ilaminersua ulluni makkunani piiarneqaleruttorpoq. Tunisassiorfiusimasup Sipineq Armpap illorsuartaa illoqarfiup kangiatungaaniittoq isaterneqaleruttorpoq. Sisimiut TV-anillu alakkaakkatta illorsuup ilarujussua peerneqarsimalereerpoq. Sipineq atorallarmat Sisimiuni aalisartunut piniartunullu iluaqutaasimaqaaq, kingusinnerusukkullu matuneqarsimavoq. Taavalu Sisimiut Fooditut ingerlanneqarsimagaluarluni maannali aamma tassa atorunnaarsimalermat illorsuartaata piiarneqarnissaa aalajangiunneqarsimavoq. Tassalu ullumi tallimanngornermi takutissinnaasagut tamaanga killeqarput, una aallakaatitaq aqagu tallimat qeqqanut takuteqqinneqarumaarpoq. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk unnussiorluarisilu. Hej unge! Har I det godt? Is everybody okay? In Aasiaat 2004! Ja! Tikilluaqquniarsiuk! Welcome, please welcome, Tuparnaq takanna! Piareerpisi? Ajunngilasi? Darius. Ui.